Тааттаҕа бу күннэргэ улууска 15 төгүлүн уолунаан күрэх ыытылынна Манна дьон бэйэни билиһиннэрии ыйытыыларга хоруйдааһын, араас балаһыанньаттан тахсыы, мас эрбээн, хайытан, саһааннааһын, ойбон алларыы, булчут биатлона, остуолбаҕа курдук түһүмэхтэргэ, илин-кэлин түһүстүлэр күрэхтэһине Ольга Тарабукина кэтээдэ. Отык көлтен чөркөөхтен тыарахаттан туору көлтен уна даайамматтан барта 5 команда кэлэн бастыкы түһүмэхкэ бээлерин билиһиннэрдилэр оҥһуктарын кэпсээтлэр. Онтон салгы күрэхтэһии сүрүн көрүңнэрэ аһаҕас халлаананныгар ыытылынна. Икки тыһынча бир сыл төрүөхтәк, оҕо кириэхтәк, оннук боллағына хорох нэһилиэктерге хуа кабетине диэн де быйыл талар бытыгар сүрдәк устуктары көрүстүбүт, онна төрөппүт саха ограниченията хуак. Бигинен элбек команда келиэхтәкәтә, онна араас биричинелеринен бүгүн биесере команда кытымыта комолтолак. Олганан баран күрэхтэһи сүрдәк күскә бара турар. Ойбон алларыы булчут биатлона, мас эрбээн хайытан саһааннааһын түһүмэхтэргэ күрэхтэһии сүрдәк тыңаһаннахтык барда. Энники сылларга жүлей нэһилеге элбэхтик биристээх местаҕатык сибите. Быйылда нэһилектерин чеһин көмүскүү кэлбит Петр Айлан Чупровтар хас дөкөрүңҥэ бастыкынан түмүктээдилэр. Тыототон карадагаттар симбир окко маска таңга атын кытта карадагатта хаджыган хембир. Үлага тулудак була веренихтак була. Хембир кенемие каханырага булу. Онон үлага бартай белен болуунат. Бу курдук эти ханы чепдигирдер дьону сергени түмер ага уолунаан дьон улустааҕа күрэх сылтан сыл тиһигин быспакка териллэн иһэрэ кэрхсибиллээх суол. Мантан салгы кыйылаах команда республикага улуһун чеһин көмүскүөҕэ. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениете, Таатта.